imagine là, je me viande comme il faut, tu te viandes comme il faut. Tu vois pourquoi je l'allume? Il a fait boum, boum et boum. Tu comprends pourquoi j'allume ma GoPro? Ah mais là je suis encore en train de filmer hein. Au cas où tu repars et tu retombes. T'accélères!